Zion nun ram chu sawm lut ei tih. Ram hmangaitu pasalṭhahai, an nei sun an hringna ei zinga dingin an inhlan. An thisen luong suok le an hringna chan thlawn naw sien, an sakhming reng nghil ni um naw ni. Hnam bing khawl bing inti lovin, Krista thisena inzawm sulpui khat vawng ei ni. Tu hnam mi do an ta, tu hnam mi do hneng an ta, lungruol taka ei lungkhawm phawt chun. Tuhin bawr a hung khung i, hnam tin chi tin ṭawng tina mi, Lalpan a pek ram le hnam humhim ding hung tho ro tiin, aw fe pei ei tiu, kir zai reng reng lovin. Lungruolna Zion nun ram chu sawm lut ei tih. Nangni ṭhuoitu le hotuhai, vana hotu chu in nei, diknain ro rel ro. Lalpa in khawpui chu a bawla a veng naw chun, a vengtu chu a meng thlawn el si. Tuhin bawr a hung khung i, hnam tin chi tin ṭawng tina mi, Lalpan a pek ram le hnam humhim ding hung tho ro tiin, aw fe pei ei tiu, kir zai reng reng lovin. Lungruolna Zion nun ram chu sawm lut ei tih. Chungnung taka Pathien chau chu ropui sien, Lalpa Isu chau lalna ṭhung raw se. I umna taphawta i Kristien nun eng suok sien, hi khawvel thim hi el var ei tih. Tuhin bawr a hung khung i, hnam tin chi tin ṭawng tina mi, Lalpan a pek ram le hnam humhim ding hung tho ro tiin, tin chi tin, hnam tin chi tin, ṭawng tina mi. Lalpa'n a pek ram le hnam humhim ding hung tho ro tiin, aw fe pei tiin, kir sai reng reng lovin, lungruolna Zion ram chu sawm lut ei tih. Lungruolna Zion ram chu sawm lut ei tih. Intawl dawk ma dei ti aw, hung tieng kha. A lampui bik kha, inkhat ro ti ro. Sunna le vuina program. A hun tarik ni 10, thla 8, 2024, Inrinni, dar 11 AM ti lo ni sien la khawm, vawisun hin ei rengin ngaidamna tlanga ei ta ni lei nei ang hmang ta zing a. A hmun Pasalṭha Tlanmuol, Hmarkhawlien, Tlanmuol Part 1. Conductor, Pastor Vanlalhriet, HC member. Ralna thilpek, thlamuongna thucha, Reverend Zohminglien Hmar. Thlana program buotsaitu, Hmarkhawlien Council, Hmarkhawlien Val Upa, Hmar Inpui, Barak Valley. Tuta program puong langa um tang khan program hun hmasa taka ei hang hawng ding. Tu khan thlan tienga a hmuna ngeia puon inkhumna an sawm dinghai sirelin a um ta thuomhnawhai le a bik takin tuta hming lama umhai fam lo chang ta ei unau ngai um takhai, Joshua, Lallungawi, Lalbikunghai, hieng pathumhai hi ralna a hmasa takin chu thilpek chu hang nei a ni ding a nih a. A hmasa takin Hmarkhawlien Council hotuhai, mi hung sukpekhai sien la, chun Joshua fam chang ta, Lallungawi, Lalbikung sung le kuohai, hieng lai hin mi hung ngirpekhai sien la, tuhin HC tienga hotuhai hin HC Hmarkhawlien Council ditsakna inhlan ei tih. Lalpan malsawm sien la, sung le kuohai ta dinga thlamuongna le tam a malsawmna an thuntu hung ni raw se. Thlalak pin a lo. Ani pakhat kha pein la. Hmar Inpui Barak Valley hun hang peng ei tih. Hmar Inpui Barak Valley. Le hi zoa hin ITEC hai hun hang pe zom pei ei ta. Lalpan malsawm sien la, ei thilpekhai. Tuhin ei hotu ITEC hai inhlanna an nei a, Lalpan malsawm sien la. Tuhin a umna K Bethel Val Upahai ditsakna inhlan lo. K Bethel Val Upahai. In ready sa nung pein la aw. Kun ei lak sawm nawn ding. Hi zoa hin Zairawn Val Upahai. Lawm buotsaihai sien la, K Bethel zoa Zairawn Val Upahai. Le Lalpan malsawm sien la, tuhin Zairawn tienga ei val tuhai. Le a dang puong ṭhel, pek ṭhel a hun te pek ṭhel leia ei la um a ni chun, mani la changa thlamuongna thuchah hril dingin ditsakna en hlan mi zawng pei ro. Le voituk, voisuna ei hun tawng pasalṭha Joshua Hmar, Lalbiakpui Hmar le Lallungawi Hmar hai hi Hmar khawvela a sak hming hre phak taphawthai lungril a runa, mitthli tam tak an surtir a. Hieng po po hi hnam ram an hmangaina le an invakvaipuina, rimsikna tinreng tuora an lo invakvaipui tam hin khaw le var hung sien la. Amen. A enga hin Hmar nauhai lungruol takin leng za inla ti hi nuom um ei ti khawp el a. Amen. Chutaka an tawpna hun ei hei hmang a hin, dit tawka an ruong zuk chul a, hun ser khawm ni sien la, puitu taka zuk hmang chu ei dit dan ni sien khawm ei hun tawngin a zir naw. Vantirko ṭawnghaiin thu hril lang khawm hmangaina ka nei si naw chun Pathien thua ei lo hmu ang khan, vantirko ṭawng hawin thlamuongna thu hril inla khawm, Thlarau Thienghlim Pathien ṭhangpuina ṭhang naw chun umzie um chuong naw ding leiin ei hun tawng zirin. Tirko Paula Philippi mihai kuoma lekha thawn bung 1 chang 20-na tein ei hril ding a nih. Ka beiseina le ka inthawkna ang peiin ieng a khawm sukmualphoin um naw ning a. Amen. Huoi takin ka um pangngai ang rawpin tukhawm hin hringna leiin amanih, thina leiin amanih, ka taksaa hin Krista chu chawimawiin a um ding a nih. Amen. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Hi hun hmang dinga ditsakna pek ka ni, ka hriet chara ka lungrila Pathien thu hung lut chu hi thu hi a na. Hi ziektu hi tirko Paula a na. Hre dinga ei thawn, tiemtu dinga a dithai chu Philippi kohranhai an nih. Amen. Vawisuna pasalṭha famkhawm mi lo inlawisan tahai hi second tlawmte chau kei thoa an dit zawngin hriltir theina hun thuneina nei inla, ei indawn ding lo ni ta ang sien la, an thil tuok hin an insir ka ring nawh. Pathien ropui raw se. A san chu an chi, hnama an chi ngan naw. Hnam chu a petu Pathien a na. Amen. An inzapui naw leiin, an chiengna leiin an insir ka ring nawh. Hallelujah. Chuong ang char chun chanchin ṭha hriltu dinga ko tirko Paula hi ieng angin sukrinum le hnawchepin lo um sien la khawm, a beiseina le an hawkna ang peia tuortu neia rawngbawl a ni leiin, Amen. Sukmualphoin a um naw ding a nih ti a hmu chieng a. Amen. Huoi takin chanchin ṭha a ṭan a. Ringum takin Pathien rawng a bawl a, a taksain Krista chu a chawimawi a nih. Amen. Vawisun hin Pathienin a mi pek hnam chawimawitu ding chu Tlankhawm Hmar mipui vawisuna hi laia ṭhungkhupa hi ei nih. Ei hnam hi ei inzakpui ding a ni naw a. Pathien mi pek a na, nangin i chawimawi naw a ni chun a mi chawimawi pektu ding khu laia mihai kha hung naw ni hai. Chuleiin chun ei nina a chieng ei ta, ei hringna a hin chieng bawk ei tih. A tawpna taka ka hril nuom chu, Paula hi a hringna a chieng khawp el a. Amen. Benjamin thla mi a ni khawm a chieng, thlarauva a hringna le a piengtharna khawm a chieng leiin. Amen. Ieng ang khawmin um sien la, a hring khawmin, a thi khawmin, a taksain Krista a chawimawi a nih ti. Hallelujah. Nghet taka Philippi kohranhai kuoma a hril ngamna hi a hriet chiengna lei a nih. Chuleiin chun Krista ei hriet chiengna hin taksa chau hin Pathien chawimawi naw a ni a, ei hnam ei chawimawi sa a nih ti hi hre ngei ei tiu. Hmar hi Kristien ni naw tu mei um ta nawh. Chuleiin chun ei Kristienna ringawt khawm hi ei hnam Hmar chawisangna le Krista sukropuina a nih ti hi vawisuna fe khawmhai hin hre ngei ta. Chuleiin chun vawisuna Lalbekung Hmar a sunghai, Joshua Hmar a sunghai le Lallungawi Hmar a sunghai hin Hmar khawvela in nauhai sakruong hin Hmar hming an chawimawi a nih. Amen. A va thlamuong um thlak lawm lawm de. Hi hi Pathien remruot a na. Hi thina hi Pathien remruot a na. Pathien ropui raw se ti hi Pathien kuoma ei lawmthu hrilna ni sien la nuom um ka va ti de. Vawisuna damhai hi chanchin ṭha le nei martar ding, chanchin ṭha le nei martar ding. Hnam Pathien a mi pek chawisangna le nei martar ding ti tu khawm nei. Chuleiin ei ngirhmun en fel ei tiu a, hieng ang thina ropui le thina chawimawi tlak um hi ei hnam a chawimawi a nih ti hrein, Pathien chawimawi tlaka hi taksa hi indin a ni anga Pathien chawimawitu ei ni rawh tina dingin dama la umhai hin ei rengin Pathienin mal mi sawm sien la. Hi thlamuongna thu insuknghet ei tiu. Pathien kuoma ṭawngṭaina ei nei sien la, ka hnunga rawngbawltu dingin ṭawngṭaina ama nei vawng ding a nih ti chu ei hlan sawm. Vuina hun ser, rawngbawlna hun ei hang hmang ding ni sien la ṭhang a tih. Hnam pasalṭha, mi huoisen, ral hma zam lo, Krista thisena an tlanhai. Amen. Lallungawi, Joshua, Lalbekung, misuol hmelma nunrawnghai chun in taksa hringna chu lak pek lo ni ta inla khawm, in thlarau hringna ruok chu tu khawmin an lak thei nawh. Amen. Thina hnetu Krista ropui taka a hung phat chun hlim taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Aw, hallelujah, Lalpa, i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Hnam i mi siem a, kan pasalṭhahai Hmar hnam hmingin thi theiin kan um a. Hnam i mi lo siem hi kan lawm khawp el a, lawmthu kan hril che a nih. Hnam ta dinga thi ngam a siem tak kan lo um a. Kan mi hmasa mi huoisenhai hnungthul ding khawm tam tak kan lo um. Chuong khawm chu nangma mi din a nih ti kan hrietin lawmthu kan hril che a nih. Kan unauhai thina chungthua hin Lalpa, nangma tharin hung lar thar la, hnam mipuiin thuruolna dam, lam hmun khat hrawna dam, inhmangaina dam sukzuoltu a ni theina dingin mal mi sawm thar pek ding chen kan ngen che a nih. Nangma chau kan ngai che, kan hnam inpumkhatna ding dam, kan hnam hi mi hnamhai anga ngir suok theina ding chen nang kan ko che. Aw van Pathien, Hmar hnamhai lai nangma hung leng thar ding chen kan hril che a nih. Ani, a mi hmangai a, van khuo le tuia min buktu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina le chawimawina inkhumtirin um sien la. Vawisun nia Hmar pasalṭha thihai program thlanmuola hung hmangtu mipuihai po po kuoma hin Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna, Thlarau Thienghlim pawlna keihruoina ditum tak el chu tuta inthawkin kumkhuoin in chunga hung tlung pei raw se. Amen. Ei hun tawp a nih. Ei Pathien le umpui ang, kan umpui a ti ti ka ring tlat a nih. An ngai ki o. Naupang hi. Pasalṭha Joshua naute a nih. Pasalṭha Joshua naute hi. Pasalte hi. Joshua nau. Joshua. Hung an ro hi pu. Lalhmathuoi lo enkawltu a pi le pu kha an um a maw? Aw, a pi le pu kha va fe ro le. Va la ro le. Va la ro, va la ro. Dila. A zai, a zai. La va la pa dila kha. Khan. Ka teng kan ni maw? Joshua nu le pa, a nau. Joshua u le nauhai. Aw reng hai. Pu Thavel le Sima khan lo um a maw?